Selamat pagi Cokonco, sekarang saya lagi di perkebunan karet. Ada proses pengambilan latek yang selanjutnya dibawa ke pabrik. Kendala penderes salah satunya adalah hujan alias kurang mendukung cuaca. Mereka mulai bekerja jam 9 malam tapi harus pasrah menerima hambatan karena jam 10 waktunya polong malah hujan. Cokonco sahabat FB Pro, semoga perjuangan kita dalam bekerja dan meraih harapan bisa selalu dimudahkan dan dilancarkan. Amin ya robbal alamin.